ceuˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maꞈ leh a lehˬ, teˇ ceuˬ maꞈ g'a le teˇ ceuˬ k'o, teˇ ceuˬ maꞈ g'a le teˇ ceuˬ k'o leh, cuˇ caˇ leh ha tehꞈ lo maˇ yawˇ kawˇ dawˇ te ve te a, oˇ ve วิธี kehˬ maˇ yaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ maꞈ g'a le teˇ ceuˬ k'o leh, cuˇ caˇ leh ha tehꞈ lo maˇ yawˇ kawˇ dawˇ te ve te a, oˇ ve วิธี kehˬ maˇ yaˇ mehˍ. วิธี kehˬ maˇ heˆ ce. Sheh leh teˇ awˇ leh teˇ maˇ g'a k'oˆ ve วิธี kehˬ ปัญหา ce le pa. Yawˇ suh vaˬ ce teˇ yanˇ chaw maˇ oˇ k'ai leh ธนาคาร yawˇ k'ai teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, caˬ cheˇ ngawˬ e hpu hkawehˇ ma faˍ laˬ leh naˍ, yawˇ nyi g'a leh k'ai teˇ ceuˬ. Oˇ, ka naˉ neh kawˇ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce, a shu hk'aˇ awˬ to haꞈ chaꞈ ngawˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ a liˇ chaꞈ ngawˬ ce, tehˉ daꞈ ngawˬ ce, hk'oˆ hkeh hk'aˬ ve awˬ nawˬ hk'oˆ hkeh te chehˇ leh naˍ nawˬ shiˍ ceh. A yiˉ iˍ jaˇ ce hk'a peu-eˬ ka naˉ neh 12 maˇ te leh 14 leh, maˇ te sheˍ ve haꞈ naˆ te, bon yehˬ maˇ cawˇ ceh pa taw bon yehˬ te, hk'aˬ lo te le naˉ lo kehˬ lo, taiˉ leh suhˉ ceh daꞈ jaˇ ce teˇ pa taw leh te, maˇ cawˇ ve te ce k'oˆ. A menˍ.